Masayako masapun masayako an busaro masayako I narkra kwakja bunu tam khalin bor ba han khagini buting tonglache narkra dabrok dalanya abun sarbudun kisa phainai pheji ni samata ke barta rong khanang no phainai purungke no phainai phe mel man rok be bang krikha berma somoso bokri tamno songjana marum bo bang kisi mang marum bo krikha ri sumbo tum tar tu tu sumna phansa kri sing to bolong phajrop si mai bo masala ekho ko subuya kho Hambai tejibai jotono phung kaham ani channel naitong nairong no takhok tei bukok song ani friend song ani dol rok noro jotono support khlai tongmani bagai narono hambai maru first day no kok hingkai mose support khlai di hinmani karon hingkha kok kubui satini wase norok ano help khlai di te support khai di kok khamya sama jaga waya tini ang ma phaimani karon ka haina haise takok te muhuk song buskang norok nogoi mangkhana ang isisa video rewi dijak omorok nogoi tongoi manliya kok hingke mose tini belai kheno dukho nango haya diba जोंजाल ओंगै तंफुरो जों बरक मनुष्यनि बानाय खेनो कष्ट अंगो जे जोंजाल तंनाय बसे सायमानो आं बंगै फायजाक आबनि बागै आं सावै मानो आबनि बागै आं मुसुंगो सुबानानि फियाबा सुबावै मानजा तामनि हिनबा याक सुंगियानि बागै next time nainai judiciano kaitor ano subanani lamano phono kahangkai ano phand kahangkai ang subawi thangnai ani bokhawan sungmani ke mohai tini joto tirprasa tongnai rokno ang subanani ang sorry ang kok kasanani musungo jara o jorao 2 din romoi watei nawar phai nok khuk baijak rokno je birman kosto dukho mai masai angoi tongnai rokno sungjoto no thangai subai mangkhai belai kheno sanai hinise ang kok kasanani phayo norok sajaya ta ungri jotono kaisa koikson sungui mano nang hingke tamkhai tong nang thangai subai mani yada nai naidi subanani phano yago yapao rang tongmani nango जों haino thangai subawi manya tini subanani engkha जों bongni a no khuk no thangai naima bai ingya tamo honba जों bini nok je huk je paine rok no जों slamai rena nangnai inke o slamai rena ni bagai जों rang puisa nango aboni bagai asuk khamata kwrui aboni bagai norok no ang request khayo naidi bo belai kheno jungjalo klaijak bino jungjal ni kokno khnawai belai kheno tongoi manliya aboni bagai ang norok no kaisa kaini kok sanani hine ma phai manise saya tongkai nakardi joto tirprasa sungjoto no thamsa sungjoto no chini borok tini mai masaya manu yang tongkang ka joto no kisala bukhawa dukhona o haya dipa au nini sitongo te khoroksani to kwrui je kwrui bono saimano aboni bagai asunang situng nabar watei phai tongo norok sotorko phai tongdi tini bagai asunang situng jotona hambai